fótearóibh anseo go dtí an céad Meitheal Dara riamh. So in order ní plán suchsáin é seo ar thurbe, seo plán pobl na Gaeilge I Meitheal Dara. Tá gád a daoine bheith go láimse sa counter. Tá gád a ifigach nó ifigí atá go chun an Gaeilge crop an kins. Tá mé rá bhfuil sé ionteach sibr fada eáil anseo agus an obair atá siúil a gcubann seo le plánál I Gil Dara.